Ven, te muestro una Chevy Colorado 5 cilindros. El cliente cambió todos los coils, toda la bujía, cambió throttle body, cambió el map sensor, cambió de todo. La camioneta hacía este problema. Si tú te preguntarás qué es lo que muevo aquí, es el flow del coil número 5. Hay problema.